Welcome to today Fresh Manna, the wisdom of God. James 1:5. But if anybody need wisdom, make him ask God wey dey give am, and he go give, wey dey give everybody. He no go say no, but he go give you. Person fit receive the wisdom of God? Bible answer am clear, yes. God no just get all wisdom, na him dey give am. James 1:5 talk say if anybody lack wisdom, make he ask God, and God go give am plenty, plenty without blaming the person. This one mean say wisdom no be for special people alone. Na gift wey God dey give anybody and everybody wey desire am. For Bible, we dey see how God dey give men and women wisdom for divine assignment. Nobody famous for wisdom reach King Solomon. 1 Kings 4:29 talk say God give Solomon wisdom, deep understanding, and sense wey full like sand for seashore. Solomon no work for this wisdom. He ask and God give am. The thing wey he ask please God, and God come answer am with abundance. So na wetin be wisdom? Wisdom pass knowledge. Knowledge na information, things wey person learn through experience, study, or observation. But wisdom na knowledge wey God dey shape. Na the ability to know wetin be truth, wetin right, and wetin dey please God. Wisdom na inner quality wey align our heart, decision, and lifestyle with God's purpose. For Bible, wisdom still mean say, wey e mean skill, ability, and divine intelligence wey Holy Spirit dey give. Na supernatural capacity to apply God truth for practical ways. Na the knowledge of God wey lead person to live godly life wey match God character. General wisdom, human wisdom fit grow through learning and experience, but godly wisdom different. You no dey discover am, God dey give am. You no dey develop am, you dey receive am. E no dey come from earth, e dey come from heaven. Godly wisdom na only for person wey seek am and seek God for am. Proverbs 4:5 command us make we get wisdom. No be suggestion, no be, na instruction. We suppose pursue wisdom and hold am tight. No forget wetin e teach us. No waka comot from the path wey wisdom don already show you. Proverbs 2:4 talk say wisdom na treasure wey person suppose to dig out and value pass riches. Without wisdom, life dey scatter. Human wisdom dey lead person enter confusion, frustration, and unnecessary wahala. E fit make life look unfair and heavy, but the wisdom of God dey stabilize, direct, and empower. E dey bring clarity where confusion dey, peace where anxiety dey, and direction where uncertainty dey. When we turn our hearts to God and allow Him word guide us, we go begin embracing wisdom. True wisdom, godly wisdom, na the tree of life. For Genesis 3:22, e no dey come from human sense. Na Spirit of God dey give am. Plenty Christians today dey wey find wisdom from secular sources. Nothing bad to read widely o, but secular knowledge no fit produce godly wisdom. Even some books wey Christian experts write dey full of secular ideas wey dem don baptize with Christian language. The real source of wisdom na the word of God. Bible na the well wey divine wisdom dey flow from. To know the will of God na the highest wisdom. God wise pass everybody, infinitely wise, and im wisdom pass human understanding. Psalm 111 verse 10 talk say, "Fear of the Lord na the beginning of wisdom." James 1:5 confirm am say God dey give wisdom. Na him alone dey teach this wisdom, and e dey give am generously to anybody wey ask. People wey get wisdom dey show am for their lifestyle. James 3:13 talk say wisdom dey show through good conduct, humility, and gentle action. Godly wisdom dey produce purity, peace, mercy, and good fruit. Ecclesiastes 10:10 remind us say wisdom dey bring success. E dey sharpen person, strengthen person, and position person to prosper. Wisdom no be optional for believer, na essential. Na compass of the spirit, voice of God for heart, and light wey dey guide our steps. Wherever you dey, whatever you dey do, if you need wisdom, make you ask God and he go give you. Reflection questions. Which area of your life na you need God wisdom pass right now? How you fit pursue wisdom intentionally through scripture, prayer, and obedience? Which habits or influence you suppose drop so you fit hear the God of wisdom clearly? Make your prayer come be, "God of wisdom, give me godly wisdom wey go profit my direction and set me to succeed in Jesus' name. Amen." We invite you to prayerfully consider partner with us to continue sharing this message and this gospel to change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us for our Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna, or Linktree na God Camp. And you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.